才我们已经体验了驾驶飞机，也在飞机舱餐厅里享受美食，现在就是真正体验飞翔的时候了。天气晴朗，我将带您体验滑翔伞翱翔天空的奇妙。沿着山坡向下跑，自己和已铺开的滑翔伞就果断起飞，十分挑战肾上腺素，但是看起来却特别吸引人。印尼多山的地形确实是为滑翔伞飞行提供了得天独厚的条件。Selamat pagi Kang Kendo. Pagi. Gimana kabarnya? Ini Kang Kendo lagi, saya lihat lagi mempersiapkan peralatan untuk nanti para layang ya. Ya, ini. Boleh coba ditunjukkan nggak barang perlengkapan apa saja yang dibutuhkan? Ya, ini alat lengkapnya. Jadi satu parasut utamanya ini. Oke, ini yang untuk nanti yang terbang ya. Parasut utama ya, yang kita pakai terbang. Kemudian ini tempat duduk kita sebut seat harness. Jadi ini harus pakai ini karena kita untuk duduk biar nyaman. Ya. Terus di belakang sini ada parasut cadangan. Untuk ya kalau ada masalah parasut utamanya, kita masih punya parasut cadangan. Ya di sini. Jadi kemudian kita harus pakai helm juga gitu. Ya harus pakai helm. Jadi ini alat yang standar ya. Terus kita juga bawa radio. Radio ini untuk apa ini? Handy talkie, untuk komunikasi antara penerbang atau kalau ada apa-apa kita bisa berkomunikasi. Gitu. Ini semua peralatannya sudah sesuai dengan standar internasional ya? Oh iya, iya. Ini bersertifikat. 2018年对滑翔伞运动来说是一个重要的一年，这一届的亚运会首次将滑翔伞列为正式比赛的项目。我现在正好有机会看一看印尼国家滑翔伞队在西爪哇省茂市的山顶接受训练。Para layang sudah mendunia untuk Indonesia, nomor ketepatan mendarat itu di internasional kita sudah cukup dikenal untuk kegiatan akurasi atau ketepatan mendarat. Selama ini memang di SEA Games juga sudah berapa kali meraih prestasi? Di Asian Beach Game dari 8 emas yang diperebutkan kita mendapat 7 emas. Dari SEA Games 12 emas, kita memperebutkan meraih 11 emas. Di Asian Games ini nanti ada 6 medali yang akan diperebutkan. Kita dorong untuk sebanyak-banyaknya kita raih. Akurasi! Zero! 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 Cross country! Tinggi! Cepat! Go! Indonesia! Jaya! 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 Kan-kan 国家队精神意义和斗志昂扬的样子，我就对这项极限运动越来越有兴趣。当然，在滑翔之前，专业教练先为我穿上装备。Ketika sudah di apa udara nanti duduknya langsung dia udah otomatis duduk sendiri. Menahan agar tidak jatuh ya. Ya. Ini helm. Kita harus pakai helm. Nah, 我现在我已经穿好了这个安全帽，还有滑翔伞的各种装备，比如说这个坐带等等，准备从海拔1300米的高度享受无敌的风光。教练在起飞场地将滑翔伞铺开，检查好装备，确认符合飞行条件之后，必须全力向前跑，直到飞出山体为止。Lari, jangan duduk. Wah, sangat menarik. Sendiri sudah terbang. 双脚悬空的感觉真的很刺激，刚刚一开始确实是有一点吓人，但是一秒钟之后呢就被惊奇的体验所取代。现在我就好好看一下这里茂物的风景。
这就是印尼的魅力。在降落时，我们也必须听从教练的指挥，这样才能安全降落。刚刚降落了哇，在空中挑战自我，然后充分的体验从上面的这个滑翔伞带来的乐趣以及激情，真的是很有趣。化身鸟儿尽情的翱翔，你也可以试一试哦。马卡西，刚刚的谢谢。美图新闻叶比尔伊兰格拉纳布达采访报道。Metro TV, Knowledge to Elevate.